Kopi aputhak si dak la metheng atum procession kejeng iklo? Pini Langpher Constituency Committee atum pen chepatirpi ponsi pini labangso metheng atum a-rally abang itum deng ponlo. Dak Mekbi Athoi Eragaon an itum dam ponlo. Lasi labangso thengtom a-rally, torchlight rally itum pado nangkok the abang ke lahelo, ningkan sirkep BJP atum a-failure, aki-un-e, akethekthe, akeplangple ajoine si pini itum metheng atum pen rally dam nangkoklo. Lapen lake nelitum dak Langpher constituency chot kalilo. Kopili constituency along tanglo, Bithung constituency tanglo, parnisi Nomati constituency tanglo, pining ve Langpher lo, constituency 26 along sitame labangso metheng atum a-rally abang itum pado ponji. BJP atum a-failure, aki-un-e, akethekthe labangso alam abang ke Karbi Anglong arat aphan itum pachiniji. Lapen non nangkele assembly election, upcoming 2026 MLA election, legislative assembly election abang ke BJP aphan ilitum vote kipi panahok dun nangnelo, vote epak ta pi nangnelo. PGR, VGR abang ke latum election aphrang ke latum eviction klem ahelo. Eviction jut pen election jutde sitame latum klemklelo, klem hai helo. Lapen lason athaksi Article 244A, Autonomous State, ilitum pubomlo, je ilitum MP tame dolo, MLA dolo, latum a-failure ke lahelo, Article 244A a-bill abang House along pon thekthedetlo. Lasi non nangkeleji election, MLA election punon, lapen mo MAC election ahut sitame BJP aphan parem thorthe pulo tangte, itum Autonomous State a-bill tame Parliament along paledun thekthelo, lapen PGR, VGR along tame ilitum KB, KC, Bihar pen kevang atum aphan, Bangladesh pen kevang atum aphan ke ilitum eviction klem thekthelo. Lasi amutpi alam ke lahelo, election abang ke BJP aphan parem vek nangpo. BJP aphan parem thorthe pulo tangte APHLC atum aphan jongsi MLA pahaidunde, ba council tame ilitum pahaidunde, council election pahaidunde pulo tangte eviction tame klem thekthedetpo. Kedamtang voter list di paragraph 2, sub paragraph 7 along ilitum council, autonomous council election aphan ilitum voter list akimi selam nangji puke CEM Tuliram Ronghang dobom ahut si labangso High Court pen alam rai nangpalelo mati di. Hala ke Congress dobom ahut lang. Seta non halaso Congress along kedo atum si non ako BJP along sitame MP nangmanlo, MLA nangmanlo, MAC nangmanlo, CEM nangmanlo kente. Non nangklem thekthedet kente. Hala ahut ke Congress ahut pulo, non BJP ahut pi pulo klemkledet kente. Lasi akechokche ke homanlo. National Party pu aphan ke ilitum paremdetde pulo tangte, dak regional party APHLC aphan jongsi itum pahai hetik abang ke, voter list tame selam un-elo, PGR, VGR pen tame latum eviction klemklelo, Autonomous State Article 244A tame lake van thekthelo. Jongsi Article 244A jongsi latum vandet un pulo tangte chepaklang oi, non MLA election aphrang. Jongsi van un-e pulo tangte Karbi Anglong arat atum nanglitum avote epak ta phalangdun rinon, epak ta BJP aphan vote pi pen papahaidun rinon. Lahelo nelitum APHLC pen akemang ke. Jasemet nanglitum non ilitum Central Committee itum executive meeting dolang. Executive meeting dodet aphi si non la alliance ji ba alliance le pu alam tame klangji. Lapen non amat ke hala Congress atum ta bang amen chepaklangbomlo ke. Lapen dak APHLC atum ta amen paklangbomlo. Je lasi thurji pu bang hedi. Setame lake final kalilang. Final ilitum talks dolang, Central Executive Meeting dolang, halaso aphi si ilitum final result bang paklangji. Lahelo. Penang an social media along setame theklong nangli setame Howraghat la LAC pen chedamdunji pu lasi nangli. Howraghat LAC pen abang ke nelitum ke resolution kedeng tanglo lake. Dak constituency sirkep do, resolution kedeng pamelo, dak abang neliphan si amen place lo. Lapen Howraghat LAC along abang ilitum ke dak abang thengthiplo, dak abang ke APHLC pensi thurpo. Dak ke, lahelo. Alliance non alliance le non, dak ke APHLC lo lake, APHLC candidate lo lake. Lahelo. To, pini nelitum pi apotsi ladak metheng tom procession kedeng nangkok ma pulote, lake ilitum kadokave ta chini nangji akenangsot, lahenlo akenangsot ke lahenlo je ilitum dak Karbi Anglong ke ilitum pamu pulo 70 years di, itum 70 years dak council nangcharilo. Prekjam prekjam a-party sitame ilitum Karbi mate Inglong aso atum akemang non anta Article 244A ken anta chunche. To hala chunchelo, sitame ladak Karbi Anglong arlo PGR, VGR do, lapen government land amokha do, la kadokave sitame tharle nangji pu aphong aphong, prekjam prekjam social organization pen chenglok kachesong dolo, sitame non anta tharle et-e, only dak Volongkom Aji along asap o tharle chom dolo. Sita labangso ketharle sita incomplete lang pusi nelitum puji, ning samse Karbi Anglong arat atum lapen dak Langpher arat lapen Volongkom Aji arat sitame. Lasi non nelitum kipuji ke lahenlo je la non kecharibom BJP sorkar atum jongsi nangtum man melo, nangtum ap-elo pulote nanglitum non council kechari bomji ta nanglitum a-ot avelo, lapen nangtum chari nangnelo, lapen CEM pen chenglok EM kadokave sitame nangtum arpu che-o-et sitame nanglitum aphan thang ning ke-oi ason ave Karbi Anglong arat ke. Athema nanglitum keklem nangji akam an nanglitum klemkledetlo. Nanglitum ap-edetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat atum ke non ephong kevangji, la non MLA kilik tebok hetlo, la MLA kilik ahut ke Karbi Anglong arat atum kachesik dotanglo, lapen nelitum lapuson thakthaksi Langpher arat sitame chesik dinglo, non kevangji lang ke MLA election pen abang ke nelitum ta la BJP aphan abang ke vote pipelo pusi arong arong arat pen ta nelitum chingki chethanlo, lapen ke nanglitum BJP atum ke non kevangji lang election ke lake remvekpo, nanglitum ke jiman tangka maha mass joining chengra nanglitum mass joining tame. Athema nanglitum ke 100% failure, pilo failure, nanglitum PGR VGR alam sitame kedamtang MP election pen chenglok non MLA election nangle thulo. Same a problem si nanglitum vanbom. Sitame nanglitum ka eviction ji ke kali. Lasi Karbi Anglong arat ke chirumi athek ta nanglitum aphan ke ning nangchethe ke avelo. Nanglitum aphan ke nangke-support ke aphi alamlo. Non kevangji lang election ke nanglitum ke keremji par-e pratpo. Lasi nelitum pini lethot sitame nelitum dak kachesong paklanglo. Lake nelitum ning kipung, lapen nelitum ning kangsamse, lapen nelitum BJP aphan abang ke non kevangji lang ke Karbi Anglong arat aphan message kepi kangtung lahenlo, je alanglitum la non MLA election aphrang jongsi PGR VGR alongle pen chenglok, government land alongle anta eviction thekthedetlo, lapen separate voter list alanglitum selam thekthedetlo, lapen Article 244A sitame alanglitum pichun thekthedetlo pulote Karbi Anglong arat atum vote kepi nangji akenang avelo. Kali pulo tangte ilitum lapusonsi dambom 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 ilitum alongri lapen ilitum akhei ke virdetpo. Lasi kadokave aphan ta Karbi Anglong arat aphan ta chiningrilo. Dak Volongkom Aji along methengtom akachesong kedeng nangkok abang ke ilitum a CEM, a EM atum, a MP atum, Karbi Anglong arat aphan abatai batai PGR, VGR kachesong pachunpo pu nangkachongthui, lahai nangpachunpi thekthe ajoinesi nelitum methengtom abang ke penong vera dak Volongkom Aji along abang chesong nangkoklo. Lasi Karbi Anglong arat atum manghuri APHLC aphan pai hetik ke PGR, VGR ta mane invention thekthe, mane invention thekthelo latum ke. Lasi un-elo. Lasi therak tha CEM nangli Tuliram Ronghang aphong aphong Karbi Anglong arat aphan kachongthui. Lasi labang ke nanglitum arong arong mane mass joining kedodam along along ela so-arlo aphan kapachobai tap labang ke nanglitum ingtonnon. Lasi nelitum abang ke Karbi Anglong ke nelitum APHLC hai hetik ke ilitum PGR, VGR along sitame tharli thekthe. Lapen ilitum kelong nangji aron ta ilitum aphan nangpi thekthe latum ke. Athe ilitum aphan isomar aphan ningkan 13 latum hahondet pen sitame isomar aphan sakuri bakuri anta nangpangbopilap. Lasi BA, MA kepass atum ta atam jutlaplo, kisuman atum ke ningkan 13 par-et pen hala kecharli barim atum anke atam jut-etlo, non sakuri kelongdunji abang ke lahai atum ke avelo. Lapen ilitum Karbi atum abang ke bipar hajar thekthe. Lasi sakuri abang pivek nangji pulote ilitum APHLC aphan pahaisi itum sakuri bakuri ta longji, ilitum PGR, VGR ta tharli thekji. Lasi ilitum Karbi atum ke joklu rina non phong so-arlo atum an sita Orunodoi ta ho, job card ta ho, lahai pen joklu nangne, ilitum la kali. Ilitum Orunodoi pen itum keplang kali, hemso pen keplang kali. Ilitum asomar BA, MA kepass atum sakuri long pensi itum hem kangtui chikim thekji. Lasi so-arlo atum aphan, Karbi Anglong arat so-arlo atum aphan chiningrilo, non ephong phong election ke APHLC aphan la 2026 aningkan ke pahai nang pusi kachiningrilo. Lahenlo neli ahin pen ke.